ବାପା ସାରା ଛୁଟି ଯାକ ପୁରୀରେ କଟାଇଲେ। Father spent all the vacation at Puri. Father spent the whole vacation at Puri. Father spent the whole of the vacation at Puri. ସାରା ଦେଶ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୁର୍ଭିକ୍ଷ କବଳିତ। All the country is now in the grip of famine. The whole country is now in the grip of famine. The whole of the country is now in the grip of famine. ସେ ଘଣ୍ଟାଏ କାଳ ମୋତେ ଅପେକ୍ଷା କଲା। He waited for me for a while. କାଲି ସାରା ଦିନଟା ଯାକ ମୁଁ ଜଞ୍ଜାଳରେ କଟାଇଛି। ପ୍ରଥମ କାର୍ଯ୍ୟ ବାକ୍ୟ ଶେଷରେ ହର୍ଷେଇ ଏବଂ ଛ ଅକ୍ଷର ଥିବାରୁ ବାକ୍ୟ ଗଠନର ଫର୍ମାଟ୍ ହେଉଛି ସବଜେକ୍ଟ ସହିତ ସାହାଯ୍ୟକାରୀ କ୍ରିୟା ହାଭ୍ କିମ୍ବା ହାଜ୍ ତା ସହିତ ଭର୍ବର ତୃତୀୟ ରୂପ ହୋଇଥାଏ। ଦ୍ୱିତୀୟ କାର୍ଯ୍ୟ ସବଜେକ୍ଟ ପ୍ଲସ୍ ସାହାଯ୍ୟକାରୀ କ୍ରିୟା ହାଭ୍ କିମ୍ବା ହାଜ୍ ତା ସହିତ କ୍ରିୟାର ତୃତୀୟ ରୂପ ଦେନ୍ ଅଦର୍ସ। ବାକ୍ୟ I have passed all yesterday in cares and troubles. I have passed the whole of yesterday in cares and trouble. ମୁଁ ମୋ ବାପାଙ୍କର ଏକମାତ୍ର ପୁଅ। ମୋ ବାପାଙ୍କର ଏହାକୁ ଇଂରାଜୀରେ ଲେଖିଲେ ଅଫ୍ ମାଇ ଫାଦର। ଏକମାତ୍ର ପୁଅ ଏହାର ଇଂରାଜୀ only son. ଫୁଲ୍ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ I am the only son of my father. ତାହା କେବଳ ଗୋଟିଏ ମାତ୍ର ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ the only instance ବା only example. That was my only hope. ସେ କେବଳ ଗତକାଲି ଏଠାକୁ ଆସିଥିଲେ। He came here only yesterday. ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଥରେ କେବଳ ଦେଖିଥାନ୍ତି କି I wish I only saw him once. I wish I only saw him once. ମୁଁ କେବଳ ବୁଝିପାରୁନାହିଁ ଯେ ସେ କେମିତି ପାସ୍ କଲା। I only don't understand how he passed. I only don't understand how he passed. ସେଠି ତୁମେ ଯାହା କିଛି କର କେବଳ ମୋ ପାଖକୁ ନ ଆସ। You may do anything there, only don't come to me. You may do anything there, only don't come to me. ସେ ସବୁ କିଛି ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିପାରେ କେବଳ ସେଥିରୁ ଗୋଟିଏ ହେଲେ ସେ ପାଳନ କରିପାରି ନାହିଁ। He makes all possible promises, only he does not keep any of them. He makes all possible promises, only he does not keep any of them. କେବଳ ତୁମେ ହିଁ ମୋତେ ରକ୍ଷା କରିପାରିବ। Only you can save me. Only you can save me.